media vuelta, venga. Échenle Francisco y Héctor, los padrinos de sonido, venga. Ahora queremos ver a toda la familia Castellanos Valentino, a toda la familia Bautista Hernández. Y échale, venga. Ajá. Vámonos, venga. Vámonos con más ritmo esta noche. Y venga la media vuelta, venga. Échale, échale, échale. Queremos ver a los padrinos de bautizo en el centro, por favor. José Alfonso Medina y esposa Grisel, venga. En el centro. Échale, venga. Ajá. Vamos a pedir que pasen los padrinos de video y foto. Fernando Canseco y Cristina Morales al centro de la pista, venga. Y ahora la media vuelta, venga. Ahora los padrinos del salón, Efraín Hernández, Roberto Melchor al centro de la pista, venga. Efraín Hernández, Roberto Melchor, venga. Al centro de la pista, centro de la rueda. Ahí está, venga. Ahí está uno, ¿dónde está el otro? ¿Qué pasa el centro? Órale, sin pena, venga. Ahí está, venga. Los padrinos de salón. Ajá. Ahora los padrinos de sonido, Francisco Castellanos y Héctor Medina. Ahí está. La presencia de los padrinos, venga. Venga la media vuelta, venga la media vuelta. Ahora voy a pedir que pasen los papás de la pesecada con la niña Fernando Castellanos y Dani Bautista. Ahí, así es, los papás y la pesecada, venga. Los últimos cachos, venga. Venga, salga de vuelta. Claro que sí, por supuesto, le pedimos a la maestra, a nuestra amiga Lucía, que pase al centro de la pista también. Venga, pásele, Lucía, ahí está. Y queremos verla con la niña pesecada. Ajá.
padrinos de bautizo, a José Alfonso Medina y Grisel Morales. Vamos, venga. Venga, la última media vueltita, venga. La última media vuelta, venga. Cachito, empezamos a mover las luces que queremos que todo el mundo baile, así que ya sé, compadre, eso dice. Así queremos ver a todo el mundo bailar, venga. Ahora queremos que se llene la pista. Pista llena, venga. Yo me pregunto, hay gente que le va a las Chivas Rayadas de Guadalajara. Aquellos que le van a la América. Por cierto, ¿perdieron o ganaron hoy? ¡Échale, venga! ¡Vamos arriba eso! Como que falta más gente en la pista. Como que hace falta mucha gente. Y vamos a ver cómo se encuentra el ambiente de las mujeres. Están muy flojas, ¿eh? Ese grito de los hombres. Ahí está. Con las chelas arriba, venga. Eso, chelas arriba. Hay gente que le va al Cruz Azul. Ahí está, la maestra. Bueno, y ahora que vivan las Águilas de la América. Haz todo, venga. 1, 2, 3, 4. Hoy en día empataron